Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) menyampaikan peringatan dini cuaca ekstrim di sejumlah wilayah Indonesia untuk Selasa 3 Februari 2026. Terdapat beberapa daerah yang mendapatkan peringatan dini cuaca ekstrim dari BMKG. Berikut wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang pada Selasa 3 Februari 2026. Aceh, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kepuk Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, DKI Jakarta, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Papua Barat, dan Papua. Wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang pada Selasa 3 Februari 2026, Sulawesi Barat, Kepulauan Riau, dan DKI Jakarta. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.